Estamos absolutamente todos a la pista. La gente que está por el bar ahí, vamos a comenzar con la fiesta. Vamos a darle la bienvenida, como les dije, como hace 19 años atrás, en este Club Social Cardona. Vamos a recibir todos arriba el señor. ¿Dónde está? El señor Raúl Massa. Arriba. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas noches. Gracias por venir otra vez aquí al Club Social. Después de tanto tiempo, cuántas noches, cuántas fiestas, cuántos recuerdos aquí en este Club Social querido. Y estamos todos. Está Pocholo allá en la cantina. Fuerza Pocholo, que como siempre estuvo, dice sí, para decirles, bueno, aquí está otra vez Magic Sound. Vengan otra vez al Club Social y aquí están ustedes para esta primer noche, para esta primer fiesta del reencuentro. Está a mi lado Marcelo Bausi, que de los 13 años, tenía 13 años, ¿no, Marcelo? Cuando comenzamos allá en Juan Lacase a hacer unas pequeñísimas fiestas de cumpleaños, con la ayuda de un grande que lo tengo que homenajear porque fue mi maestro en esto, que fue el señor Néstor Dale, que hoy no está entre nosotros, pero sí está su hijo Gastón acá. Gastón, gracias por estar. Para mí es una emoción grandísima que hoy esté la Gran Music Hall, una de las discotecas más importantes del Uruguay, que recorrió toda Colonia, todo Soriano, todo Trinidad, todo San José, desde Juan Lacase, con unas fiestas brillantes, y que nos invitaron cuantas veces al Club Sisa para los festejos de sus aniversarios. Así que para mí es más que un placer, más que un honor que esté Music Hall, que esté Zeus, que Gastón Dalo lo representa, para ese hombre formidable que fue mi maestro, y que hoy me hace estar aquí. Y miren que no es poca cosa que después de habernos retirado 10 años o algo más de no hacer fiestas aquí en Cardona, vuelvamos y tengamos esta convocatoria, que estén otra vez todos ustedes acá, a pedido de ustedes, que nos decían vuelvan a hacer una fiesta del reencuentro, vuelvan a hacernos bailar la música de la década de los 90, aquella música que tantas historias de amores, porque ¿quién no se ennovió aquí en el Club Social? ¿Quién nos dejó un amor por allí, de todos ustedes que están, y que quizás hoy nos reencontremos? ¿Cuántos hoy no están aquí porque están en otras ciudades y no han podido venir? Están fuera del país porque me escribieron desde España, desde Barcelona, desde Estados Unidos, desde Canadá, desde México, chicos que eran chiquitos aquí en Ecuador y que se fueron fuera del país. Pero basta de palabras, gracias por venir, la fiesta de ustedes. Y fundamentalmente quienes le pusieron el hombro a todo esto es Marcela. ¿Dónde está Marcela por ahí? Marcela Borgón. Aquí está Marcela. Aquí está Pilín. Y Marcela, como corresponde, va a tener la primera remera de la discoteca, Marcela. A ver, Marcela. Ahora otra remera. A ver, la primera remera. Esa primera remera. Bien. A lucirla, y a guardarla como un tesoro porque van a ver que tiene la fecha, el año 2016. El año que viene, cuando vengamos a hacer... ¿Ustedes quieren que se repita la fiesta? ¿Una fiesta con más fuerza todavía? Bueno, así que tienen que guardar la remera. Pilín, que hiciste mucho por esto. A ver la remera. Esa, a ver. Esa. Marcela, otra remera. Saquen antes la bolsita, otra remera, Marcela. A ver. Después Gastón va a tener que tirar una. Marcelo va a tener que tirar con los viejos épocas. Esa, Marcela, esa es. Sin la bolsita. Sin la bolsita. Ricardo, tira una, Ricardo. Sin la bolsita. A ver, tira una.